perdi mo ser lane dernier, ti ena enn kanser over ki detekte 4 an de sela. Linn fer loperasion, linn fer bann heavy chemo. E linn gagn bann tretman a Moris. Malerezman, li pa'nn geri. Li mem al an Inn lane dernier, linn al fer bann tretman pli pouse. Me lane dernier, so ka inn agrave e so kanser inn metastaze dan so lefwa, dan so lezo. E mo'nn trouv mo ser ki ti enn tre, tre, tre bel fi, kouma li ti ete avan e kouma kanser inn fini li. Mo ti pe al twalet enn de kou, e ti pe al lasel, e disan ti pe ale enn de kou. Mo pa pe kone ki ete sa. Mo pa servi tisou, mwa. Mo servi delo. Enn zour, kan mo'nn vire, mo'nn al trouv twalet la inpe rouz. Alor, mo'nn pran bout tisou, mo'nn swiye, mo trouv disan. Mo'nn retourn lopital. Ler mo'nn zwenn spesialis Candos, dokter la analiz mwa, li dir mwa mo ena enn kanser kolon. Donk, ka mo madam, se enn tipe, malerezman, li gagn sa dan de kote, me erezman, se ki toulede kote, pa, li de kalite sin, li de kalite kanser. Li fer loperasion, be, e bizin, li opere pou bizin anlev toulede kote sin. E osi, kan fini sa, ou bizin kontign fer bann chimioterapi, ki enn tretman vreman lour. La kot ou perdi ou seve, ou perdi tou bann pwal dan ou lame, dan ou lipie, dan ou lekor, partou. Mo trouv mo ser deperi devan mwa, so lipie gonfle, so lame meurtri avek bann pikir de chimio, so lame ti vinn ble. So tin sanze, li brini konpletman, so seve ti pe koumans pouse. E gradielman, me li megri, li deperi, li nepli sa dimoun ki mo ti kone la. Chimioterapi, mo'nn fini fer. Mo'nn fini fer 25 zour, mo'nn ale, ale vini toulezour, me pou mwa, mo santi mwa bien. Parski mo lekor avek mwa, mo lavi ar mwa, mo santi mwa bien, mo bien. Pa geri, mwa, mo santi mwa, mo'nn fini geri, mwa. Me sof ki ena sa sak la ar mwa, e sa, li pou res avi. Dokter ti fini dir mwa sa. Mwa, mari, mo dir ou fransman, mo enn zom vreman solid, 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 me mo ti krake. Sa ti afekte mwa kot enn zour gramatin, mo pe bizin pran tondez, raz mo bonn fam so latet, e mo trouv enn, e mo ena enn zoli fam ki ti ena enn long seve, kot la, mo trouv mo madam, be, pena seve lor so latet. Ou imazinn ou dan sa ler la, kouma mo resanti. Le cancer, c'est une maladie, comme, mais li pli grav ke lezot maladi, parski ou bann selil ki normal, li koumans deregile e zot koumans miltipliye san kontrol. Kan enn selil miltipliye san kontrol, ou trouv li ki li vinn devlop dan enn groser. E sa groser la, malerezman, lefe ki li enn kanser, li kapav anvayir lokalman, me osi propaze atraver ou lekor e koz bann sintom e konplikasion ki relie avek le kanser. Sintom, li depann. Nou ena boukou organn dan nou lekor. Alor, bann kanser, li devlop dan sa bann organn la, dan sa bann tisi la, depandan kot li ete, lerla ou gagn bann sintom. Li metastatik, li al dan ou lezo, li fini fane, la ou kapav gagn bann douler lezo, ou kapav gagn konpresion, li kapav mem koz enn paralizi, li kapav fane al dan ou poumon, kot ou kapav gagn bann nodil kanserez dan ou poumon, e sa kapav koz etoufman, e touse kronik, ou kapav kras disan. Me le sintom, se variab, depandan di sit e depandan de la natir di kanser, kot li sorti. Le kanser an elmem, kan li fek koumanse, li indolor. Kan li koumans anvayir lokalman, si li pe pez lor bann ner ou bann striktir vito, li kapav koz ou douler. Me li plito kan li propaz dan ou lezo, kot lezo la, li koumans fer mal, li koumans detrir, lerla ki sa douler la vinn bien atros. C'est un tueur silencieux qui se cache insidieusement au plus profond du corps. Surtout quand il se dévoile, c'est déjà trop tard des fois. C'est déjà la troisième cause de mortalité à Maurice, soit plus de 1500 cas. Le nombre le plus élevé, le cancer de la prostate chez les hommes, le cancer du sein chez la femme. Le cancer, il peut causer des souffrances tellement atroces, tellement atroces qu'on ne sait plus quoi faire. Mais si on arrive à le détecter assez tôt, il y a des chances de s'en sortir. En 2023, il y avait 2841 cas, tendance stable. En marge de la Journée mondiale de la santé, quels sont les types les plus fréquents et les causes ? Le cancer le plus commun, disons, chez les hommes, c'est le cancer de la prostate. Prostat la pou grosi. Li kapav blok ou pasaz iriner, ou kapav gagn bann segnman, kolorektal, poumon, stoma, lestoma, et ainsi de suite. Chez la femme, déjà, c'est le cancer du sein qui est le plus commun. Après, nou ena kolorektal, nou ena col de l'utérus, l'utérus et ovaire. Tou bann kanser nou trouve a Moris. Se pa ki ou pa trouv enn kanser ki rar. Toultan ou pou trouv kanser la, ena bann ka ki nou trouve, mem rar, li vi, li trete a Moris. Diviz lekoz an de parti. Parti zenetik, familial, kanser transmet dan lafami, ou pou trouve ki ena bann genes, an franse, bann zenn ki deza pe transmet, bann DNA ki deza inn mutate, ki inn deregle, pe transmet dan lafami. Deziem, se miltifaktoriel, li pa relie avek ou genes, me ena bann koz ki fer ke li kapav koz enn mitasion dan ou sistem zenetik. Alor, li relie avek ou mod de vi, ou bann exposure avek latmosfer, mem ou laz enn fakter tre inportan. Ou alimantasion, bann radioaktivite, bann prodwi chimik, lasigaret, lalkol. Nou bizin tre metikile dan swa nou bann aliman ki nou swazir. E bann processed food, li pa konseye, pa tro manz laviann rouz, ou bann legim, fode lave tre bien avan ou fer kwison, parski ena bann fertilizan ki nou bizin elimine. Se pa enn fakter ki koz kanser, se de fakter an asosiasion ki koz bann domaz kontini, peti a peti, lerla kot li anklans enn defonksionnman du système réparatrice de ou zenetik. Dans quel cas peut-on espérer la guérison ? Pli inportan ladan, se pa ke zis sa bann tretman la, ki boukou dimoun pa fer li. Ou kone, normalman, enn lekor, li bizin fit. Ou diet bizin sanze. Ou bizin fer boukou bann masaz. E erezman, se ki mo madam gagn lasans, momem mo fer so masaz, e nou fer meditasion toulezour, nou fer yoga toulezour lematin, toule lapremidi, mwa, mo al marse 9h30, 10h, nou al marse lor sime, nou mars apepre 2 kilomet toulezour, ale vini, 15 minit. Be, mo trouv sa enn sanzman, e kouma ou trouve ou sanze, enn dimoun li bizin kone kan li trouv limem dan so lekor, li sanze. So lapo inn vinn normal, e so figir inn koumans gagn glow. So, zordi, se ki kan mo get sa, mo trouv mo madam, be, Dieu merci. Le prinsip pli inportan respekte dan enn kanser, se so staz. Pou nou reponn sa kestion la, nou bizin kone nou pasian ki staz ete. Si nou bann staz tre prekos, staz 1, staz 2, boukou defwa, nou pasian, li vinn cancer free. Nou pa koz gerizon, mo pa dir geri, parski se touzour enn kanser. Le risk ki maladi la retourne, li touzour la. Li pa zero, li kapav 0.1, li kapav 1%, me li la. Alor, nou term enn pasian cancer free. Ena bann kanser ki define, ki dir kapav geri, par exanp, enn kanser de testikil, enn kanser, enn linfom, me toujours est-il que risk de residiv, li prezan. Maintenant, dans les cas métastatiques, on parle pas de guérison, on parle de survie prolongée et qualité de vie. Alor, li inportan ki ou konpran, avek le medikaman, quel que soit le médicament, ou bizin balans les effets secondaires du médicament e so benefis ki li pou aporte dan ou survi ek ou kalite de vi. Malerezman, dan bann ka metastatik, ziska prezan, y a pas de guérison, y a pas de cancer free, me nou ena bann median overall survival, kot enn pasian kapav viv plizier zane avek les nouveaux et nouvelles modalités de traitement ki disponib. Dans la deuxième partie, la semaine prochaine, nous verrons les traitements et les moyens de s'en sortir.